Dyma cyfraniad rhanbarth Sir Caerfyrddin, cangen Merched Wawr Pencader a'r Cylch. Dwy eitem sydd gyda ni i chi, llefaru y cwrdd diaconied gan Mererid Hopwood, a wedyn y gan Nadolig Pwy a Wyr. Ryan Davies, mwynhewch. Y cwrdd diaconied. Roedd golwg o fudus ar fugail y praidd, y parchedu gweinidog, ffili siarad braidd, estynodd am hancus a chlirio ei lwg. Gyfeillio, ein pasiant Nadolig yw'r bwnc. Gwedodd e'n ddiacon ym mhen pella'r sut. Y pasiant Nadolig ardderchog, gret. Nid felly eleni myddai'r gweinidog da chew, mae ar ei ofn bydd rhaid newid y dren. Chi'n gweld, daeth yn welydd i'r festri am spec, ac mae'r newyddion ffrindiau yn dipyn o glec. Rhyw herod o swyddo o neuadd y sir, ei siaced yn felen a'i restr yn hir. Y dyn herdd yn sefti, ac mae'r cwbl ar ben. Mae'r sioen rhydd o'n sieris, mae di canu, amen. Dywedwch, meddai'r diacon yn dawel o hyd. Beth yn gywir yw'r broblem? Dim ond holi, na gyd. Y broblem, aeth y gweinidog i'w got, a thynodd y rhestr, wel, y cwbl lot. Mae'r seren y gwenu a'r wattage rhy gri, ac adenydd yr aniel o'r math anghywir o bli. Sandalo'r bugeiliaid, dim digon o grip, a llein i'r llestri ar ei pennau'n rhy slip. Clogin Balthazar, dim digon o hem, ac amell y tiwr, dim sbaiwn, dim clem. Roedd popeth yn iawn gyda Joseph a Mair, ond mae'n erbyn y gyfraith rhoi babi mewn gwair. Dyrchafodd ei lygaid o'r rhestr mewn poen, a dim hawl haiasyn na gychen na coen. Mae'n rhaid wrth drwyddedi, meddai'r dyn, cyn cael y sw. Annwyl gyfeillion, mae'n haleb â nhw. Mae'r naw llith a charol a'r plygain dan y lach, a'r gont y cynwyllau, pob fflam a phob fflach. Does dim byd amdani ond canslor holl sioe. Dyna yn syml oedd byrdwn y boi. Canslor holl basiant, pob can, gair a gwisg. Dileu pob un adnod, mae'n ormod o risg. Distawnodd y gweinidog. Roedd y pwyllgor mewn sioc, a dim smic i'w glywed, ond cerdded y cloc. Cyn holodd yn bwyllog yr hen ddiacon craff. Ond pwy wedodd erioed o ffordd Bethlem yn saff?